Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. 23. Matalibu Quraisyin li Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermula pelajaran yang ke-23, itu permintaan kaum Quraisy bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini pada pelajaran yang ke-23 mengisahkan tentang tuntutan permintaan kaum Quraisy kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 1. Lamma ra'at Quraisyun anna idza lam yuzdi naf'an, manakala dilihat oleh kaum Quraisy akan bahwa sungguh menyakiti itu tidak mendapat yang menyakiti akan manfaat, balzada muslimina, tetapi dia lebih yang menyakiti akan orang Islam, imanan wa yakinan, akan iman dan keyakinan. Masyau ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niscaya pergi oleh mereka itu kaum Quraisy kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sewaktu dilihat oleh orang-orang Quraisy menyakiti mereka tidak bermanfaat, tetapi dengan sebab disakiti para sahabat Nabi yang Islam, mereka imannya dan keyakinan mereka makin bertambah. Mereka putus asa sehingga mereka pergi menghadap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 2. Wa talabu minhu ayya'buda ilahatahum, dan dituntut oleh mereka itu Quraisy daripada yang Nabi akan bahawa menyembah yang Nabi akan tuhan-tuhan mereka itu Quraisy. Wa ya'budu ilahahu, dan disembah oleh mereka itu Quraisy akan Tuhannya Nabi. Fa'anzalallahu alaihi surat al-kafirun, maka diturun oleh Allah Ta'ala di atasnya Nabi akan surah kafirun. Waktu orang Quraisy menjumpai Nabi, mereka membuat permintaan supaya Rasulullah menyembah Tuhan mereka dan mereka akan menyembah Tuhan Rasulullah. Permintaan mereka Quraisy kepada Nabi untuk menyembah para berhala ditolak oleh Allah Ta'ala dengan menurunkan Al-Quran surah Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. 3. Falamma aisu, maka manakala putus asa mereka itu kaum Quraisy, talabu minhu, niscaya menuntut oleh mereka itu kaum Quraisy daripadanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayus kita minal Qur'ani, akan bawa menghapusnya Nabi daripada Al-Quran, mayaghiduhum, akan barang-barang yang membuat marah yang barang akan mereka itu kaum Quraisy, min dammi alihatihim, daripada mencela tuhan-tuhan mereka itu kaum Quraisy, wa ibadatihim, dan ibadah mereka itu kaum Quraisy, au yubaddilahu bi Qur'anin akhara, atau mengganti ianya Nabi akannya barang dengan Quran yang lain. Sewaktu mereka putus asa karena permintaan mereka langsung ditolak oleh Allah dengan diturunkannya Al-Quran surah Al-Kafirun, lalu mereka menuntut Rasulullah supaya menghapus Al-Quran yang membuat mereka marah, seperti ayat-ayat yang mencela tentang berhala mereka dan ayat-ayat yang mencela cara ibadah mereka. Atau setidaknya mereka meminta kepada Rasulullah supaya mengganti ayat yang membuat mereka marah dengan ayat yang lain. 4. Fa'anzalallahu jawaban lahum, maka diturun oleh Allah Ta'ala akan jawaban bagi mereka itu Quraisy. Mana jawaban? Qul ma yakunu li, katakan wahai Muhammad, tidak adalah bagiku ayyubaddilahu, itu bahawa saya ganti akannya Al-Quran, min tilqai nafsi, daripada sisi diriku, in attabi'u, tidak saya ikuti, illa ma yuha ilayya, kecuali barang yang diwahyukan akannya barang kepadaku. Permintaan mereka Quraisy kepada Rasulullah supaya Rasulullah mau menghapus ayat-ayat Al-Quran atau setidaknya mengganti ayat-ayat Al-Quran, dijawab langsung oleh Allah dengan menurunkan ayat Qul ma yakunu li. Ini menyatakan ayat tersebut bahwa Al-Quran itu bukan dari Rasulullah, tapi Al-Quran itu yaitu sesuatu yang diturunkan, yang diwahyukan oleh Allah kepada Rasulullah. Rasulullah tidak punya wewenang untuk mengganti atau menghapus ayat-ayat Al-Quran, karena Al-Quran tersebut bukan dari beliau tapi wahyu yang diturunkan. Wallahu alam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.